Di sini memang tempat-tempat. Oke, ini lagi proses guys, mau ditarik-tarik guys, dia mau diratain, ini dia punya lantai. Sebelah sono sudah rata, mau di las-las guys. Ini lagi di las yang tadi dipotong-potong tuh, nah dilas ulang karena lantainya udah rata, jadi dilas kembali. Kalau ada kapal-kapal yang rusak guys, nah bisa langsung ke sini aja di pangkalannya Pak Hakim. Proses pekerjaannya cepat. Nah, ini berlokasi di Melano ya guys, di apa ya namanya, Kalimantan Barat, Teluk Melano. Di sini memang tempat-tempat bengkel guys. Di jeti yang tengah nih, jetinya Pak Hakim nih, tempat-tempat kalau kapal perbaikan. Ini kemarin pun ini habis perbaikan ini guys, kapal sebelah. Sekarang giliran Victory. Dia lagi ngurusin guys di sini. Kalau besar kalau ada sampahnya. Ada lagi. Ini ada. Oh, beli tapang kan. Enggak. Pakai Pontianak lagi. Oh, gitu. Kalau dibakar pangsanya itu ya. Apanya HP? Kan jauh loh. Hah? Masa? Oh. Banyak di konser. Banyak di konser.
Oke, udah siap dilepas guys. Tanduknya Victory udah dilepas. Nah, jadi tak ada tanduk lagi dia guys. Jadi kosong. Udah beres, tinggal dibersihin, tinggal digerinda sikit-sikit. Habis itu diweni, dicat. Oke guys, sudah siap.